Вӑрнар районӗнчи Пӑва ялӗнче кун ҫути куртӑм. Юрӑ тӗнчинче ачаранах пурӑнма пуҫланӑ эпӗ. Кукаҫипе кукамайӑн аслӑ мӑнукӗ пулнӑ май мана яланах хӑйсемпе пӗрле ҫуллахи каникулсенче кӗтӳ пӑхма илсе ҫӳретчӗҫ. Ҫав самантсене кӑмӑлпах аса илетӗп. Аллӑмри пушӑ вӗҫне гитара вырӑнне усӑ курса уй тӑрӑх ӗнесем хыҫҫӑн утса пӗтӗм уя янраттарса юрлаттӑм. Халь мана ҫак пулӑм кӑштах кулӑшла та пек туйӑнать. Уҫҫӑн каласан, эпӗ питӗ туйӑмлӑ хӗрарӑм. Паян кашни аса илӳ чуна ҫивӗч пырса тивет. Темле юрлас килсен те эпӗ вӑтанчӑк хӗрача пулнӑ. Апла пулсан та шалти туртӑм шкулта вӗреннӗ чухнех мӗнпур уява хутшӑнма хистетчӗ. Пур ҫӗрте те ӗлкӗрме тӑрӑшаттӑм. Кӗҫӗн класри шӑпӑрлансене чӑваш юррисем юрласа парса хӗрачасемпе арҫын ачасене уйрӑм ташлаттараттӑм. Шкул хорӗнче юрлани те маншӑн туйӑмлӑ самант. Уйрӑмах каҫ сулхӑнӗ ял ҫине ансан эпир ҫурт умӗнчи пӗренесем ҫинче ларакан кинемисене юрӑ юрласа парса савӑнтараттӑмӑр. Шӑпланнӑ каҫхи ял ҫийӗн пирӗн сасӑсем ян та ян вӗҫетчӗҫ. Музыкӑна чунтан юратакан ҫемьере ҫитӗнтӗм. Юратнӑ аннемӗр тӑван ял клубӗнче ӗҫленӗ май пире яланах хӑйпе пӗрле концертсене илсе ҫӳретчӗ. Ҫапла майпа юрлас кӑмӑла манра ачаран аталантарнӑ вӑл. Атте Николай Михайлович питӗ маттур ҫемье пуҫӗ. Вӑл маншӑн ӗмӗрех пысӑк тӗслӗх. Анчах та юрласси манра анне йӑхӗнчен пулӗ. Ӑруран ӑрӑва куҫакан асамлӑ вӑй-хӑват пирӗн ҫемьешӗн халӑхра юрӑ шӑрантарасси. Йӑх пуҫӗ кукаҫи ӑста купӑсҫӑ. Унӑн аппӑшӗсем те питӗ хитре юрлаҫҫӗ. Пӗрин аллинче вара аккордеон чуна тыткӑнлакан кӗвӗ кӑларать. Аннен, Надежда Юрьевнӑн, черчен те ҫепӗҫ сасси мӗн пӗчӗкрен ман чуна ӑшӑ сӑпка пек лӑпкать. Анне нихӑҫан та юрлама пӑрахман. Паян вӑл Санар ушкӑнта юрӑ юрласа кӑмӑлне ҫунатлантарать. Аннен йӑмӑкӗ те ҫав ушкӑнрах юрлать. Эпир ҫемьере виҫҫӗн ӳссе ҫитӗнтӗмӗр. Чи ҫывӑх пӗртӑванӑмсем. Икӗ шӑллӑм, аттепе аннешӗн те, маншӑн та аслӑ аппӑшӗшӗн чӗре ӑшши пулса ҫитӗнчӗҫ. Анчах та кӗтмен хурлӑх, сивӗ те хаяр ҫил-тӑвӑллӑн пирӗн туслӑ та ытарлӑ ҫемье йывӑҫҫине вӑйлах килсе аврӗ, куҫран куҫҫуль юхтарчӗ. Хаяр вӑрҫа пула шӑллӑм Денис Ку тӗнчерен ытла та ҫамрӑклах уйрӑлса пирӗн ачаш чӗресенче тӳрленми суран пулса юлчӗ. Сӑмахӑма пӗтӗмлетнӗ май ҫапла калассӑм килет. Паян манӑн Тӑван ҫӗршывӑн юратнӑ хӗрӗ пулса тӑван халӑх чунне илемлӗ юрӑсемпе пӗрле кашни ҫын пурнӑҫне юратупа, телейпе, ырӑпа тултарас килет. Хамӑн пурнӑҫра пӗр чӑнлӑха лайӑх ӑнланса илтӗм. Пирӗн халӑх юрӑ илемне, тарӑнлӑхне, чунлӑхне, сапӑрлӑхне чун-чӗрипе туять, хӑйӗн пархатарлӑ кун-ҫулне ытарлӑ юрӑсемпе пуянлатса пурӑнать. Ҫумӑр. чухлӗ тӑван патне кайсан хӑнана. Хӑна юрри юрла-юрла часах ҫитӗн эсӗ вӑхӑтра. Сар йӗвенлӗ кӑваклаши кӗҫенет тӑван ялне курсан. Пӗлтерет-и, систерет-и, кӗтме тухтӑр тет тӑван. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Кай, кай, тӑван ҫынсен, кай, кай, ан ӳркен, кай, сывлӑх кӑмӑл пур чух каяйман вӑхӑт иртсен. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ кураканӑм. Сире пурне те эпӗ ҫав тери хавас ҫак ҫутӑ та илемлӗ залра курма. Паян эпир ҫак залра пуҫтарӑнни пирӗншӗн уяв ҫапла вӗт-ха? Апла пулсан малалла кайрӑмӑр. Таш ташлать чӑн чӑваш. Ҫӑлтӑрпа уйӑх янкӑр тӳпере вӗҫ-вӗҫ-вӗҫ вӗҫӗмсӗр туйӑм ман сирӗн патне, эй, тус-тӑван хурӑнташ. Таш ташлар-ха юлташ, кӑмӑлпа пул йӑваш. Таш ташлать чӑн чӑваш. Ман туйӑмсен ҫыранӗ ҫук, ларма-тӑма та кӑмӑл ҫук. Паян уяв, паян сӑлтав, апла пӗрле ҫӗклер шӑв-шав. Ман туйӑмсен ҫыранӗ ҫук, ларма-тӑма та кӑмӑл ҫук. Паян уяв, паян сӑлтав, апла пӗрле ҫӗклер шӑв-шав. Ҫул тӑвалла-и е анаталла ҫук-ҫук эсӗ ан чарӑн, ут ҫеҫ малалла. Эй, юрласан, ташласан, пурӑнма пит аван. Килнисем аякран, тӗлӗнччӗр чӑвашран. Ман туйӑмсен ҫыранӗ ҫук, ларма-тӑма та кӑмӑл ҫук. Паян уяв, паян сӑлтав, апла пӗрле ҫӗклер шӑв-шав. Ман туйӑмсен ҫыранӗ ҫук, ларма-тӑма та кӑмӑл ҫук. Паян уяв, паян сӑлтав, апла пӗрле ҫӗклер шӑв-шав. Тавтапуҫ. Олеся Яковлева. Салам, туссем! Салам, Олеся! Олеся Яковлева! Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем. Олеся тин кӑна каларӗ, юрларӗ паян уяв. Уйрӑмах Олесьшӗн тата унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансемшӗн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ кун. Зал тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Куракансем пурте сан ҫине ӑшӑ куҫпа тинкереҫҫӗ. Апла пулсан сан пултарулӑхна лесть вӗсем чӑннипех те кӑмӑллаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫапла-и, куракансем? Олеся, хӑв вара ҫак самантра мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пуҫларӑн концерта? Эпӗ паян ҫав тери телейлӗ, ҫав тери савӑк кӑмӑллӑ. Хаклӑ кураканӑм, сире хӑвӑр вӑхӑтсене шеллемесӗр килнишӗн питӗ пысӑк тав. Эпир те ӗненсех тӑратпӑр паянхи концерт ҫав тери кӑмӑллӑ та илемлӗ иртсе каясса. Тавах, Олеся, юлташсем айтӑр-ха Олесьӑна ӑнӑҫу сунса хыттӑн алӑ ҫупса сцена хыҫне ӑсатса ярар та эпир вара хаваспах уяв каҫне малалла тӑсатпӑр. Паян Олесьӑна хисеп туса чылай чӑваш эстрада артисчӗ васкаса ҫитрӗ ҫакӑнта. Вӗсем вара сцена ҫине тухма хатӗр. Эсир ӑшшӑн та тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илнипе ҫамрӑк юрӑҫ, пултаруллӑ юрӑҫ Андрей Думилин! Хыркай Шупашкар! Ҫулталӑкра пӗрре пулать, кӑмӑлтан сан чун савӑнать. Хӑна пулма васкать тӑван, эсӗ ӑна чӗнме ан ман. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Вот ҫапла Шупашкар! Каҫ пулсан ҫывӑх ҫынсене пуҫтармасан пӗлмелле. Ҫак кунра ӑшшӑн савнӑҫа пӗлес пуринпе пайлама. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Эй, камӑн та камӑн е иртсе кайнӑ, е ҫывхарса килет, е халь сире пурне те ҫуралнӑ ячӗпе саламлатӑп! На-на-на-ра-на, на-на-на-ра-на, Телейлӗ пулас ӗмӗре питре йӑл кулӑ ҫиҫтӗрех. Ҫитме сунатпӑр ҫӗр ҫула ҫапла. Ну паян чунтан савӑнмалла. Пӗрте пӗр юрлапӑр-и? Санӑн паян савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян савӑнма чӑн та пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл пурте ху. Санӑн паян савӑнма чӑн та пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл савӑнать. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл савӑнать. Спасибо. Тавтапуҫ. Хыркай Шупашкар. Юрла пармалла тархасшӑн. Кил-ха, кил-ха ман пата. Да. Ну, ман сире пӑртак кӑна илтес килет, эсӗр кунтахи. Ну! Ай, матурсем, ну, кайрӑмӑр малалла. Кил-ха, кил-ха ман пата! Пурпӗр ман кӑна пулан. Мӗнле сана ман калас? Эп сансӑр пурнаймас. Стоп! Кил-ха, кил-ха ман пата, ман пылак ҫырла. Кил-ха, кил-ха ман пата, шыратӑп эп сана. Кил-ха, кил-ха ман пата, эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Эй! Кил-ха, кил-ха ман пата, ман пылак ҫырла. Кил-ха, кил-ха ман пата, шыратӑп эп сана. Кил-ха, кил-ха ман пата, эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Маттурсем! Ман ҫамрӑк чӗрене хускатрӑн эсӗ ӗмӗре. Сана эп юратап, ӗмӗрлӗхе санпа пулап. Мӗнле сана ман калас? Эп сансӑр пурӑнмастӑп. Атя-ха, пурте пӗрле. Кил-ха, кил-ха ман пата. Ман пылак ҫырла. Шыратӑп эп сана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Тепӗр хут. Кил. Ман пылак ҫырла. Кил-ха, кил-ха ман пата. Шыратӑп эп сана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Маттурсем. Во-о-о-о. Хыҫалтисем. Хыҫалтисем эсӗр кунтах-и? Хей, хей, хей! Тепӗр хут. Мӗнле сана ман калас? Эп сансӑр пурӑнмастӑп, ну-ка, ку енчисем. Кил-ха, кил-ха. Кил. Ман пылак ҫырла. Шыратӑп эп сана. Эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата ку енчисем. Кил. Ман пылак ҫырла. Шыратӑп эп сана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Эс килӗшӗн мана. Кил-ха, кил-ха ман пата. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Спасибо! Тав, тав, пуҫ! Андрей Думилин. Ну, мне юлташсем, Андрей ахальтен мар. Кил-ха ман пата тесе юрлать вӑл. Ҫапла кашнинчех ҫуркуннене йыхравлать. Тепӗр 10 хут юрласан ҫуркунне Чӑваш Ене те ҫитетех. Чӑнах та юрӑсем вӗсем ҫӑра уҫҫи пекех. Тӗрӗс суйланисемпе кирек мӗнле ҫын чун-чӗрене те уҫма пулать. Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова тахҫанах кашни куракан итлекен чӗри патне ҫул тупнӑ. Хӑйӗн уҫӑ сассипеле савӑк кӑмӑлӗпе тата иксӗлми пултарулӑхӗпе. Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова! Утаясчӗ, чупаясчӗ, урасем утнӑ чухне, тӗнче курса савнаясчӗ, куҫӑмсем курнӑ чухне. Утаяс ҫук, чупаяс ҫук, урасем утми пулсан, тӗнче курса савнаяс ҫук, куҫӑмсем курми пулсан. Утаяс ҫук, чупаяс ҫук, урасем утми пулсан, тӗнче курса савнаяс ҫук, куҫӑмсем курми пулсан. Юрлайрасчӗ, ташлайрасчӗ, чун-чӗре вӗри чухне, тӑвансемпе савнайрасчӗ, пӗрле пурӑннӑ чухне. Юрлайма пар, ташлайма пар, ҫулӑмсем иртсе кайсан, тӑвансемпе савнайма пар, аякка тухса кайсан. Юрлайма пар, ташлайма пар, ҫулӑмсем иртсе кайсан, тӑвансемпе савнайма пар, аякка тухса кайсан. Выраясчӗ, кулаясчӗ, вӑйӑм халам пур чухне, Ваттисене манас марччӗ хамӑр ҫамрӑкрах чухне. Выляймапӑр, кулаймапӑр, вӑй-хала мар юхӑнсан. Ялан ҫамрӑк пулаймапӑр, тусам эс ҫавна ман. Выляймапӑр, кулаймапӑр, вӑй-хала мар юхӑнсан. Ялан ҫамрӑк пулаймапӑр, тусам эс ҫавна ман. Ан ман. Тавах сире, туссем, чӑнахах та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫакӑн пек юрӑсем паян сире кӑмӑла каяҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫак юрӑна ҫыраканӗсем Нина Измайлова сӑмахӗсем те кӗвӗне кӗвлекенӗн те. Тата тепӗр юрӑпа сире килентерес тесе тӑрӑшатӑп. Тархасшӑн. Тӑван ҫӗршыв, тӑван кӗтес, атте-анне, ман пурнӑҫ техӗмӗ сирте. Пурнӑҫ ҫулӗ пит анлӑ, вӑл тӑрать тӗрле сукмакра. Пӗр сукмакӗ асамлӑ, мӗншӗн тесен вӑл ман. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Ачалӑх куҫ умӗнче, асӑмра тӑвансем. Атте-анне хӳттинче выляса кулнисем. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Ешӗл курӑк хушшинче ҫара уран чупни, ялан тепӗр вӗҫӗнче чун савнипе кӗтни. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Пурнӑҫ сукмакӑн вӗҫне мӗншӗн васкас ҫитме? Сарӑ хӗвел ҫути вӑхӑтсӑр сӳнтерме. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Куҫӑмсем пӑхаҫҫӗ малалла, шухӑшсем туртаҫҫӗ каялла. Хамӑн атте-анне кил-ҫуртне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне, тӑван ҫӗрӗм-шывӑм ытамне. Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова. Ҫак юрӑна мӗншӗн юрлас тесе шутларӑм-ха паян. Чӑнахах та Алиса Яковлева питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем питӗ нумай халӑх умне кӑларма тӑрӑшрӗ паллах. Ҫакӑнта паян унӑн юратнӑ ашшӗпе амӑшӗ те ларма кирлӗ. Ҫакӑнта залра пулсан кӑтартӑр-ха хӑвӑра. Эпир вара тӑвӑлӑн алӑ ҫупса эпир ӑна тав сӑмахӗ калар. Тӑрӑр-ха, ӑҫта-ши эсир? Пур-и кунта? Акӑ вӑл. Алисӑн амӑшне пурте пӗрле. Айтӑр-ха эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Тав, тав, пуҫ! Ҫакӑн пек чипер те маттур хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗшӗн эпир те вара сире чун-чӗререн тав тӑватпӑр.